Śleciało Bartko aże do ćmoka i czasie było legnąć do prykola spać. Teraz co chłopcy ino Bartko fresywoś pluchtali i drapko wleźli pod starcynno pierzina ze gorką kachlą pod szłapami. Z rańca starka nie kozali im deptać do szule i szło zmiarkować, że starka Klara na cosik ci się nie poradzi doczka. Tak ci Ojgynowi i jego bracikowi ślecieli cołkie 2 dni. Na trzeci dzień weszczoda ktoś zaklupał do dźwierzy. Starka ozebrzyli, coś ich tam z jakimś pomrąceli we antryju, a nie skorzy Bartko się odzioli i gibim, ale to pierzylim starka kajsik pogzuła i że było słychować wartkę tumpanie po drewnianych słodach i na ostatku prasknięcie drzwiami łocini. Taka jeśli kole południa przyszła ci do chłopców do starcynego pomieszkania jej mamulka. Jako jakoś ich zaślintano, markotno, jeszcze za płaczkami we tych jej modrych oczach i po czorno. Kozała im się Wartko przyłodzić, powiedziała ino, co pójdą nazad do siadodu. I chociaż to nie było daleko, ino ze 2-3 ulice, zdało się, co deptali, kulbitali się całkimi godzinoma. We drzwiach stoła już starka Klara. Mamulka pochajała pieśliwie łobuch pogówecka po ulicach i tak jak oni stoli, bez seblikania, zakludziła ich do srogiej izby. A tam, na pośrodku stoła na 2 zeslach truchła. Niezarostki spokopieli synki, bo byli zaciągnięte boki i forhangi, było ćma, i że drini leży jej tatule, we paradnym ancugu, ze ręcami poskładanymi na basisku, ze rozenkrancem, ze starzykowym różańcem pometlanym we parcyskach, mrowce jakieś jednemu i drugiemu po gnyku na poczni tyrać. Pierwszy roz powoniali, jak tyż to śmiertka po izbach krajzuje. Jakoś ich nie poradzili oba braciki spomiarkować i że ci jej tatulka już nimi nie ma i już nie będzie. Nie będzie jego egzortów, jego graniu na cji albo na laucie, jego śpiewaniu na odwieczesz przy kachloku, bombonów za którymi sznupali mu zawdy po kapsach, szykownych i wicnych szpacerów aż do logewni, szwimowaniu na sublach na lidze. Blank też nie poradzili u niej se powietać, że jej chwaterka już kolej nikt nie będzie i że będzie im za ojców musiała od teroski styknąć już ino mamulka. A niech tam, jeszcze na mnie nie czas, pomyślał se Ojgien. Poprawdzie te przepisane bez pombuczka lata do przeżycia przesiekają między palcyskoma teroski gipci, ale jeszcze dychumy. Ojgienowemu faterkowi zemrzyło się w 1955 roku i to stało mu we Filipie do Teroska. Ale 2 lata skorzy była insza śmiertka, na poły tragiczno, na poły szpasowno. To był też marzec, blank niegryfny marzec. I ten zimowy, marcowy dzień Ojgienowi stanął przed oczyma, ale byli blank to insze obrazki, chociaż też jeszcze ze blank dzieckowych lat. Było to w 1953 roku, pierwszy tydzień marca, kiedy zemrzyło się Józefowi Stalinowi, kaindzi mianowanemu też Josip Wissarionowicz Dżugaszwili, którego pora można i łośliwych auzdruków wspominał się do dzisiaj. No a tak na isto można nie wszystkie wspominają, bo to przeca porządny Polok nacychowany i pełny musi udawać, że tego sam nie było. To się Polokom blank nie przytrafiło. Jak tak posłuchać radzinku tych naszych wybrańców narodu, którzy się na wieki wieków amen zagnieździli we Warszawie, to między Starą Polską była ino wojna, Katyń, przedzistanie powstanie warszawskie, długo nic i dopiero na ostatku trzecio, a można kacycowo 4, Rzeczpospolitą. A jednakowoż do dzisiaj fungują chociaż ino we spaszownych osprawkach takie auzdruki, w które wleźli już do podręczników. Wolę, gdy ludzie popierają mnie ze strachu niż z przekonania. Przekonania są zmienne, strach zawsze jest ten sam. Wprowadzenie komunizmu w Polsce byłoby podobne do nałożenia siodła na krowę. No i można najbardziej łośliwy giździorski Austrów. Śmierć jednostki to tragedia, 1 000 000 zabitych to tylko statystyka. Ale byli też we Polsce roztomajte klaczery, piętogryzy, w które porabdzieli wypokopić coś takiego. Niech żyje nam towarzysz Stalin, co usta ma słodsze od malin. W 1953 roku był Ojgien jeszcze szpikolem, ale z dziewką mało wiele pamiętał. Wtedy w marcu łaził do 1. klasy chorzowskiej szuli 17, kiedy się to wszystko działo.